បាទថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទបានមាញ់ទិញ smartphone ចូល stock iPhone បាទ7 Plus 32GB ដែលមានតម្លៃបាទត្រឹមតែបាទសម្រាប់អ្នកធ្វើ tester ថាវិការដែលចង់បានតម្លៃក្រោម200ឥឡូវមានហើយបាទគឺតម្លៃ$195បាទតម្លៃ$195នេះបាទខ្ញុំបញ្ជាក់ជូនបងប្អូនបន្តិចបាទ$195នេះគឺបាទមានតែទូរស័ព្ទទេហើយម៉ាស៊ីននេះគឺសំណុំស៊ីមតែម្ដងហើយមិនមានការដោះដូរទេបាទគឺមួយ set ល្អហើយជាពិសេសគឺmodel iPhone បាទ7 Plus នេះបាទបញ្ជាក់ជូនគឺអេក្រង់ស៊ីនសបកស៊ីនបាទថាច់នៅដើរល្អទាំងអស់បាទហើយសម្រាប់បាទគឺធានាជូនថា scan ក្រយៅដៃក៏ដើរដែរអញ្ចឹងមិនមែន195លក់អេក្រង់យ៉ាជូនឬក៏លក់បាទសបកដូរជូនឬក៏គេហៅថា scan ក្រយៅដៃមិនដើរទេបាទគឺលក់ឲ្យបងប្អូនបាទល្អត្រឹមត្រូវទាំងអស់អញ្ចឹង195គឺធានាជូនថាសំណុំ 100% គឺ credit បាទស្ទើរតិចៗតែទទួលយកបានអ្នកដែលចង់បាន credit A $210បាទ$210នេះគឺតែទូរស័ព្ទទេបងប្អូនមកគឺនៅសំណុំស៊ីនតែម្ដងហើយ model នេះគឺដូចបញ្ជាក់ជូនមកអញ្ចឹងមកគឺមួយ set បានន័យថាគឺអេក្រង់សបកម៉ាស៊ីនអីគឺនៅល្អសំណុំតែម្ដងនឹងបងប្អូនដែលចង់បានបាទតម្លៃ$220ដែលមានការធានាជូនត្រឹមត្រូវបាទគឺមានឆ្នាំងបាទមានកាសមាន screen មានស្រោមដែលផ្ដល់ជូនបងប្អូនមកត្រឹមតែ$220ហើយមានការធានាជូនដល់តែមួយខែបានន័យថាបាទមានឆ្នាំងបាទមានកាសមានស្គីនមានស្រោមបាទនឹងជាពិសេសគឺ7 Plus 32នេះគឺល្អមែនទែនដោយសារបាទទើបតែចូលស្តុកទេអញ្ចឹងបងប្អូនអាចជ្រើសរើសយកបានបាទលក់ជូនត្រឹមតែបាទ$195ស្ទើរតិចៗនឹង grade A បាទយកតែទូរស័ព្ទ210សម្រាប់បងប្អូនដែលចង់បានកញ្ចប់មានការធានាជូនអាចជ្រើសរើសយកបាទ200គេហៅថាបាទ$220នេះគឺល្អតែម្ដងហើយគឺទទួលបានបាទឆ្នាំងទទួលបានកាសទទួលបានស្គីនទទួលបានស្រោមបាទនឹងមានការធានាជូនត្រឹមត្រូវដល់តែបាទមួយខែហើយបងប្អូនអញ្ជើញជាវទូរស័ព្ទនេះគឺបាទមិនមានការដោះដូរឬក៏ជួសជុលអីទេបាទគឺមួយ set សំណុំតែម្ដងអញ្ចឹង220នេះគឺល្អអញ្ចឹងបងប្អូនអាចជ្រើសរើសបាទយកតម្លៃនេះក៏បានដែរពីព្រោះតម្លៃនេះគឺ full set ទៅហើយចឹងតម្លៃមុនគឺ230ឥឡូវនេះខ្ញុំបាទបាទចោះជូន $10សល់តែ$220ទេអញ្ចឹងអាចជឿយកបាន7 Plus 32តានីជូនបងប្អូនថាល្អបាទហើយសំណុំស៊ីនតែម្ដងអញ្ចឹងបងប្អូនដែលចង់បានប្រភេទទូរស័ព្ទបាទ iPhone 7 Plus បាទមាន3ពណ៌បាទមានផ្កាឈូកមានពណ៌អង្គរនិងពណ៌ខ្មៅបាទកុំភ្លេចបាទតំណែងបាទហាងម៉ាញេទិកដែលមានតម្លៃផ្ដល់ជូនតែ195បាទ$210និង $220ហ្នឹងគឺល្អស្អាតហើយបាទមកសេតតែម្ដងអញ្ចឹងខ្ញុំបាទបានមាញ់តិច smartphone បាទសូមថ្លែងអំណរគុណមកពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់បាទជួបតែសេចក្ដីសុខបាទនឹងកុំភ្លេចបាទអ្នកនៅភ្នំពេញបាទដឹកជូនសម្រាប់អ្នកនៅខេត្តវេលុយហើយបាទដាក់ចូលប្រអប់សារកុំហៅលេខកូដឲ្យសោះបាទលេខវេលុយមានតែមួយខ្សែ076ការ៉េ483ដងបាទជួបគ្នានៅពេលក្រោយបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំមាន iPhone បាទ7 Plus បាទ 32GB បាទនឹង 128GB អញ្ចឹងបងប្អូនដែលចង់បានបាទ 32GB ផ្ដល់ជូនតែ$195ទេបាទស្ទើរតិចៗដែលអាចទទួលយកបានគឺម៉ាស៊ីនបាទសំណុំស៊ីនគឺអេក្រង់បាទ original មិនមែនជាអេក្រង់យ៉ាទេហើយ scan ក្រយៅដៃបាទដើរធម្មតាបាទជាពិសេសគឺសបកវាគឺបាទมันមានការដោះដូរទេបាទគឺសំណុំ 100% អញ្ចឹងតម្លៃតាម195និងបងប្អូនដែលចង់បានបាទតម្លៃ grade A បាទស្អាត$210តែទូរស័ព្ទតានីជូនមកមួយសប្តាហ៍បងប្អូនអាចជើញមើលបានហើយម៉ូដែលនេះសម្រាប់បងប្អូនដែលចង់បានកញ្ចប់បាទគឺ$220មានឆ្នាំងមានកាសមានស្រោមមានស្គីនហើយតានីជូនមួយខែនៅបងប្អូនដែលចង់បានម៉ូដែលនេះបាទគឺអេក្រង់បាទ 5.5 អ៊ីងបាទសបកនៅស៊ីនតែម្ដងនិង resolution គឺ Full HD តែម្ដង 18:1920 និង RAM 3GB បាទនិង 2-10 Megapixel បាទគឺច្បាស់ល្អហើយម៉ូដែលនេះគឺប្រភេទបាទ Retina IPS បាទ LCD បាទគឺច្បាស់ល្អមែនទែនហើយទម្ងន់វាបាទត្រឹមតែ188ក្រាមទេបាទម៉ូដែលនេះមាន3ពណ៌មានពណ៌ Gold បាទពណ៌ Rose Gold ហើយនិងពណ៌ខ្មៅចំពោះតម្លៃ$195សម្រាប់អ្នកដែលស្ទើរថាវិការនិងបងប្អូនដែលចង់បានតម្លៃបាទ Grade A ស្អាតគឺ$210តែទូរស័ព្ទបាទនឹងមានការធានាជូនមួយសប្តាហ៍សម្រាប់អ្នកបោះដុំនិងបងប្អូនដែលចង់បានយក Grade A ហើយមានកញ្ចប់មានឆ្នាំងមានកាសមានស្គីនមានស្រោមគឺ $220ទេ
bà cho mong bố này cũng chơi chiêu bà cũng lịch bà chui bà inbox cho phê bà hàng mày thì thích máu bà cứ miễn trả là xong rạp đồng lại ní khi nhóm bà tình yêu chun thà là o hai sử dụng plus sang sử dụng chi ní tình yêu chun mong bố thà bà sân nóng xin tài mong chung bố đồng lại lụa chun tay mà rồi cao sử dụng là sơ tích tích bà năng bọn bọn trong ba mà rồi mà pay vùng bảy chi ba miền đầm lại pi rồi mà pay pram đà lá đó pi rồi sai sắp đà lá xa tầm đó nâng miền đại tù xám tên nâng bọn bọn ở trong mang cần chọc miền chân áng miền cá miền số miền screen và bày bò ní cứ lụa chún và trâm tại pi rồi học tê nhưng chân mà rồi pay bấy nâng sang pi khóc nia bà bằng tay tế mà pay tới xám sắp đà lá chân bọn bọn ai đưa vô mà rồi pay bấy cái bàn đáy pi rồi mà pay bà pram đo pi rồi bà pi rồi sai sắp pram đà là nâng cứ xa tầm đó hay miền đại tù sắp nâng bóng phố này trong bàn mà xét cần chọc tình nếu chung tâm tới cứ pi rồi học bà chân tầm lại ní tình nếu chung bóng phố thà xa hay miền ca tình nếu chung tâm tới chịp xe bóng phố này tình nếu chung tâm hàng mà nhìn thích bán cứ inbox cho page nâng lấy tù sắp nơi khẳng lơ bà ní miền bò rose gold bò gold hay bò khám ạ tầm lại tầm tại pi rồi bà mà phải bám pi rồi xài bám pi rồi học cần chọc xa tạm đó thì mà khá cứ cái này thế miền tại chân black miền tàng gỗ miền tàng cỏ hóm hay năng miền tàng khắp mày ba sản phẩm sang được pi chim mà rồi cao bám là tại tu sắp tích tích năng bảo vốn do tại tu sắp cứ tận lại pi rồi đọc cái này thế xa tạm đó tại tu sắp tới sản phẩm này do tại lúc bình to năng đại bảo vốn trong bàn xa miền chân năng miền cao miền sâu miền skin cứ pi rồi ba mà phải tận lại chân bảo vốn anh chơi chiêu và tu sắp hàng mạnh tịch bán cứ gồm lịch bà inbox lấy tù sạp cho khổng phê hay mà đây ní cứ tình yêu chung mong bà ôn thà là ô pra nâng miên ca tình yêu chung trầm tới chia vì xe cứ đầm lại bà phát đo chung tay mà rồi cao sạp ra mà lá xâm rạp nẹ này sử thạ bì ca xam sạp bì chí rơi dô bán cổ rộng bì rơi đà là nâng bà ôn là chong bán bà dô từ lúc bằng to rồi gồm bà ôn dô tài tù sạp ra thò mà rá cứ bì rơi đọc đà là thì mà bì rơi đọc đà là ní cứ là ô tạm đo cứ sử bộ xín xin lông mà xét ế cọng là ô xa tù là ô chênh nhanh tạm đo nâng bà ôn đại trong bàn miên ca tình nề chun trầm trời pi hàng bà cứ tình nề chun mùi khai nâng miên ca bà tham chun đôi chìa bà mà kêu mình là mùi xe tạm đoan mình chẳng phải đo chun tạp pi rồi bà mà pay là tê nâng bà vốn đại trong bàn mà rồi pay bảy chí pi mà pay prám pi xài prám nâng do cần chọc tình nề chun mà khai cứ pi rồi học sập đà là hay mà đây ní bà chạy chun tiền hai bà chạy hai bà chạy tiết á bà cứ ekrang cứ zin tạm đó hay sờ bỏ hay nâng scan cái giải đáy và cứ original scan đá hay sờ bỏ bà zin tầm ra bong bong phone này tới ca bà complete bà đã lấy tù sắp cho nông pro ops xa đi có bà tận nhà tận nông mà lấy ở nhà nghi hàng mày tích bà lấy này khẳng lớn là mày điệp chom ca đặc chun từ bà nhà này khác cứ về lối hai cứ mình nói hai lấy câu tế đã cho pro ops xa tầm ra nên nơi nông pin bà cứ đặt áo cho mọi lối tầm ra lấy về lối miền nam mặc xa xôn chật bà muối cái đây vòng bốn vòng bảy bảy đồng bong phone về lối hai còn hai lấy câu đấy kế complete tại châu Bảo Xá, tại tàu mặc nhẹ nghĩa hàng mảnh tịch ở quần trán. Bà chúc niềm đón từ thái bằng bộ mặt ngay đi nhân viên iPhone bà làm bảy plus hộp số bốn chi bằng bộ mặt ngay đi miền sân tại bò máy xa xa tại đó sản phẩm bằng bộ này trời ca mà làm bảy plus đi và nhiều mặt lộ chun tại pi rồi phải sập đờ lá ba nồng bay rồi đờ lá tê đài nhẹ để cho chức năng ca mà skin số mũi sét tình yêu chun tại bay rồi đờ lá tê sản phẩm bằng bộ này trong man tầm lại pi rồi phải bà cư miền miễn đại tôi sắp nâng skin nâng sổng chun tổng lạc bóng phố này tới cam một đây đi complete bà chui xe nâng chui chai đồng lệ bà video nìm nẻ môi bà ní cứ iPhone bà làm bay plus đại miễn làm lại trâm tài pi rồi bà phải sập đà là bà miễn bò đô sổ miễn bò mai bò cỏ đỏ hôn bà nâng bò cái hạt là bò sổ trong bóng phố này trong màn đồng lại bà bò mai ní lụa chun tập pi rồi bài tế nâng bò đô sổ bò sổ bò gốn ba nàng po cỏ ho mà lụa chun tập bay rơi đờ là sầm lắm ở đây nick nhóm bạn promotion mà chun tập sam sập kêu tế bằng phone ai tour sena bán nàng ai chơi chiêu và nàng hàng mang nhiệt tích chiêu xe sầm lắm bằng phone là tay cam ở đây nick cũng lấy đạn đạn lấy tour sam nàng tì tăng là chiêu xe cứ miên promotion là pi xe tam đó sầm lắm bằng phone là tay cam mà cứ lụa chun trâm tái và pi rồi bay sập đờ là nàng bay rơi đờ là miên chân năng miên cam miên skin miên số miên tình yêu chun mùi khai trong bóng phố này trong màn mà làm bay plus và cùng lịch bàn chơi chiêu bàn nơi hàng mà nhận định smartphone và cứ ai tận nhận tận mà lấy tour sắp nơi hàng lớn ban nâng bóng phố này tới các cùng lịch ba tận nhận lấy tour sắp nơi hàng lớn là bây giờ tour ban nơi promotion đi bàn chân lụa chun tay bà pi rồi pet nâng bay rồi bạn là ở quần sát xôm chụp được nhé chụp kia nơi bị cào